السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Aytma inu iɛezzen, a kenniw yeḥfeḍ Ṛebbi lɛalamin marra. Ra ɣam-nneɣ x yiwdan, a kenniw yeḥfeḍ Sidi Ṛebbi marra. Ameẓyan, ameqqran, aryaz, tamɣart. Tara ɣa ttiɣ yiwdan, بارك الله فيكم. موضوع مهم aṭas, والله. موضوع مهم. Min ẓriɣ d min sriɣ i d awem ɣa iniɣ. Min ẓriɣ d min sriɣ i d awem ɣa iniɣ x صلة الرحم. Ya Allah. Wa timned manaya n tɛicit. Ra ɣa ttiɣ yiwdan, بارك الله فيكم. Yiwdan, a kenniw yeḥfeḍ Sidi Ṛebbi marra. Wenni d ɣa iraɣen x yiwdan, ya Ṛebbi ḥfeḍ-it, ya Ṛebbi gg dayes lbaraka, ya Ṛebbi snejjeḥ-it. Marra wenni isekkan vidéo-inu di WhatsApp, di Facebook, di YouTube, ya Ṛebbi ḥfeḍ-iten, ya Ṛebbi ṣleḥ-iten, ya Ṛebbi snejjeḥ-iten. Ya Ṛebbi marra wid ɣa itɛawanen ɣa ddeɛwa, ya Ṛebbi ḥfeḍ-it, ya Ṛebbi gg dayes lbaraka. Ya Ṛebbi marra win ccan rxa, ya Ṛebbi ḥfeḍ-it, ya Ṛebbi gg dayes lbaraka. Ya aytma inu iɛezzen, الموضوع مهم والله. موضوع مهم aṭas. Tazzuɣ akidi tiri marra. Sriɣ-ac a ɛemmi Saɛid, sriɣ-ac. Tara ɣam-nneɣ x yiwdan, بارك الله فيكم. A kenniw yeḥfeḍ Sidi Ṛebbi lɛalamin marra, ra ɣa ttiɣ yiwdan. أحبك. عبد الله، عبد الله الروس. Ac iḥibb Sidi Ṛebbi lɛalamin. أحبك الله الذي أحببتنا فيه. Ad awem igg Ṛebbi lbaraka marra. Ra ɣa ttiɣ yiwdan, بارك الله فيكم. A kenniw yeḥfeḍ Sidi Ṛebbi lɛalamin marra. Arrif inu, Arrif inu. Nnumru inu 0032 484 768 450. Yalla, ra ɣa ttiɣ yiwdan, بارك الله فيكم. A kenniw yeḥfeḍ Sidi Ṛebbi lɛalamin marra. بارك الله فيك خويا كريم Acelḥi, ac yeḥfeḍ Sidi Ṛebbi lɛalamin. Yalla, ra ɣa ttiɣ yiwdan, موضوع مهم والله العظيم, illa ijj n lmewḍuɛ min d awem ɣa iniɣ ɣa tesrem, wa timned manaya n tɛicit. Raja ad raɣiɣ x yiwdan, ura nsekk ɣa ṣḥab WhatsApp. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. بسم الله توكلت على الله، لا حول ولا قوة إلا بالله. اللهم إني أعوذ بك أن أضل أو أضل أو أزل أو أزل أو أظلم أو أظلم أو أجهل أو يجهل علي. اللهم اجعل في قلبي نورا وفي لساني نورا واجعل في سمعي نورا وفي بصري نورا واجعل من فوقي نورا ومن تحتي نورا واجعل من خلفي نورا وأمامي نورا. اللهم اجعلني نورا يا نور السماوات والأرض. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. اللهم إني عبدك ابن عبدك ابن أمتك، ناصيتي بيدك، ماض في حكمك، عدل في قضاؤك. أسألك بكل اسم هو لك سميت به نفسك أو أنزلته في كتابك أو علمته أحدا من خلقك أو استأثرت به في علم الغيب عندك أن تجعل القرآن العظيم ربيع قلبي ونور صدري وجلاء حزني وذهاب همي. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت، خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت. أعوذ بك من شر ما صنعت، أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي، فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. Min zi ɣa bdiɣ d amezwar, raja ad negg cwit n lmisk d amezwar bac aɛecmar-a ad as-neɛder win tura mamec. Lmisk-a yusa-yi-d, nɛam a sidi, yuca-yi-t ijj n lax qqaren-as Ɛumar, zi la Cabagar, ura ma d la Pagar, ura ma d la Pagagar, ura ma as-qqaren belli. Ijj n tendint di Spanya. La Pagar. Nɛam a sidi. Lmisk xaṭar, issen belli iteɛjib-ayi lmisk. Iɛemmar-ayi-t meskin cḥal n tziyyatin, niɣ lla. تبارك الله، اللهم بارك. Ya Ṛebbi ḥfeḍ-it, ya Ṛebbi gg deg-s lbaraka. Uca iɛjeb-ayi lmisk, ma tessnem niɣ lla. D aweḍḍa. Mara ten-id kidi di ṭumubil, ay tfuḥ ṭumubil. Nɛam a sidi. Qawem rxu di lmisk. Porque din rebɛaḍ n yinni i d aneɣ-d-iḥeṭṭen. Qqaren-ac qa iɛecman-nni wa temciḍ bu mliḥ, fehmet? As-ggeɣ wa, ad ɛawdeɣ ij n lmisk nneɣni ɛawed d azeggaɣ. Tnayen. Tnayen n markat n lmisk i ɣa ggeɣ. Nɛam a sidi. Wani tɛawed ma tessnem niɣ lla. Wayya, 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 wayya. Lmisk ɣari kis ij lqiṣṣa temɣa, wellah lɛaḍim, lqiṣṣa tameqqrant, subḥan Llah lɛaḍim, lmisk ay teggeɣ. Armi tuɣa tɛiceɣ ɛad di Misra. Uca tuɣa mkur simana tɛeqqabeɣ di ṭeyyara, tekkeɣ-d Hulanda. Lmaṭar n Amsterdam. Uca nnayeɣ di ṭṭubis, zi lmaṭar, ɣa parking n ṭumubilat, lang parking i s-qqaren. Tejjiɣ din ṭumubil-inu, ṭaḥeɣ ɣa Misra. Misra tekkeɣ din retnayen, trata, rabeɛ, rexmis tɛeqqabeɣ-d. Rexmis tɛeqqabeɣ-d, nɛam a sidi, teggeɣ lxuṭba n lǧumuɛa, ṭaḥeɣ ɣa wuran, d ddeɛwa, d lmisk, d ḥebbat ssewda, ajbal. Di ssenni, ṭṭubis-nni rebda ṭaḥeɣ dayes, mkur simana, mkur simana, tan, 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 tan. Idḥa ij ussa, ij Hulandi ndeh ṭṭubis, yessna-yi. Mkur ma kidi mserqa, goeiemorgen, goeiemorgen, goedenavond, goeiemorgen, tfehmet? Idḥa d ddukr-inu. Ij uma yesteqsa-yi. Inna-yi steqsiɣ, samḥ-ayi. Nniɣ-as ya. Inna-yi tettfuḥed. Inna-yi xmi kidi tqeɛɛed di ṭṭubis, ṭṭubis ikmer s tfuḥit. Inna-yi Allah yehdik ma zeɛma alstublieft, inna-yi min tegged, mac as-qqaren i parfum-nni. Aywa, kkseɣ-d ij n 1 million. Qqaren-as 1 million, nniɣ-as alstublieft tanita, d cadeau i cek. Oh, dank u, dank u, dank u, nniɣ-as ndah, Allah jbal. Nɛam a sidi. Lmuhim, aytma-inu ɛizzen, a kenniw-yeḥfeḍ Rebbi lɛalamin marra. Ad awem-igg Rebbi lɛalamin lbaraka, ameẓyan ameqqran. Ca n marrat teggeɣ tnayen markat n lmisk. Nɛam a sidi, ɣari din tɛawed truccant wari. Tanita ɛawed, qqaren-as ɛud lmas. Ɛud lmas-a, wa, iwca-yi-t ɛawed ijjen di Bruxelles. Di Molenbeek, ɣas meskin tḥanet n lmisk, d warrud, d kda, tuɣ ura d isem-nnes. Ya Rebbi ḥfeḍ-it, ya Rebbi gg dis lbaraka. Wa ɛawed ma tessned niɣ lla. Inna-yi ixḍa cadeau texsed cek, nniɣ-as ixḍar-ayi-d cek. Uca iwca-yi-t, mɛa ssneɣ lmisk tura mec. Wayya, wayya, ma tessnem niɣ. Wellah ila. Pinsa rxu cek akidi, ad tegged lmisk ammu d lɛuṭur, ṭumubil tettfuḥ, ac-tbedden deg ubrid, ac-inin pass, Ausweis, pasaporti, ad asen-tekced ad taẓmed rkazi, ini-yi billahi ɛlik, mamec ɣa teffeɣ rriḥt ɣasen, ya Allah. Lianna amesrem ixeṣṣa ammu ɣa yiri, di kucci-nnes, di ttewjiht-nnes, deg warrud-nnes, di refwaḥ-nnes, pinsa kidi rxu cek, atat ɣa tḥant. Atat ɣa tḥant, nɛam a sidi, teggaḍ kucci ixezza dayk. Lɛamama, aɛecma, arrud n ssunna. Ani dxas rriḥt taṣebḥant. Allahu akbar. Allahumma salli ɛala Muḥemmed. Rxu di lirmal. Inni xafi d-itegg lvidyut, d yinni xafi yessawaren, tinin amcuma. Amcuma icca, icca, yur-nnes icca. Inna cqa yeqqar-asen a sidi di tmezgida. Inim-asen i temɣarin-nwen ad awint tmenyat, ad ṣeddqent i tmezgida. Iwa qa nɛezzu timɣarin ad ṣeddqent, iɛyazen, iḥenjaren imeẓyanen, tɛezza kulci ɣad iṣeddeq, mic yuɣin a xuya Karim. Mic yuɣin. Lmuhim, ya aytma-inu ɛizzen, a kenniw-yeḥfeḍ Sidi Rebbi lɛalamin marra. Ad ḍeḥceḍ a Xalida. Islam City, ḍeḥceḍ ay amennay. Ama tessnem niɣ lla. Refwaḥ, refwaḥ. Ɣari d acu marka nneɣni ɛawed. Tanita-ti ɛawed ta. Tanita-ti iwca-yi-t ɛawed Ɛumar. Tanita itɛemma dayes lmisk. Taxaṣ ad trucc di ṭumubil. Aqcet f tdamut, twaram ha. Assen di refwaḥ i ɣari, da niɣ lla. D aweḍḍa, d aweḍḍa. Iwa, ɣari ɛad, ɣari da yetati ɛad, ɣari ɛad, ddheb, twaram mamec, ɣari ɛad, ɣaǧu. Cmara wa ggiɣ rebɛa xemsa markat, wa tiriɣ bu mliḥ. Tanita, qamas, itɛjib-ayi lmisk. Twaram tikaxxatin-nni, Ksint temɣarin qa days lmakiyaj, days pintura, days masque, aqa-t ɣari di ṭumubil. Aqum zzect ɛawed. Zzect uɛecma d aweddaɣ. Yeɛni tamarkat ma tesslem niɣ lla. Ha, taɣza. Aqc-a xuya Saɛid Hugo Boss. Nɛam a sidi. Iwa qum d manaya i ɣari. Lmuhim. Wanita ɛawed ay aytma inu ɛizzen, wanita d acemmrar, mamec twaram. Wanita yuca-yi-t ɛawed Ɛumar, lax Ɛumar meskin. Wa am tamment, smiqa n tamment. Xzam, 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 ha. Tamment, tamment. Wanita tamment. Wanita, mara teggit g warruḍ ad teqqim d 4 iyyam, 5 iyyam, cek tettfuḥ. Iwa taɣza, irxaret. Ṣṣbeḥ cekni waqt ṣṣbeḥ lillah. Wallah ila bckal a ṣaḥbi. Nit azzun dduɛa, ya Ṛebbi iḥfeḍ-iten, ya Ṛebbi ig days lbaraka, ya Ṛebbi isnejjeḥ-iten. Lmuhim rxu, ad nas ɣar lmewḍuɛ. Ad nas ɣar lmewḍuɛ, rxu, akken yeḥfeḍ. Oh, ḥetta tilifun yettfuḥ. Allahu akbar. Wallah ila baṣ. Nɛam a sidi. Ha, taɣza irxaret. الحمد لله، اللهم لك الحمد، اللهم لك الحمد. الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله. أحبك الله الذي أحببتنا فيه. Axuya Muḥemmed. Maci iḥebb Sidi Ṛebbi lɛalamin. Bac wa tettuɣ ca, dinni rebɛaḍ, xmi d itari, sawa di WhatsApp, niɣ di Facebook, iqqar-i mac tseqsiɣ. Iwa seqsa waha, xmi tḍeyyɛeḍ lweqt. Lianna xmi aẓmeɣ tibratin, qa ǧi d ijj n tebrat, ura d tnayen, ura d 10. Uca ixeṣṣa akk waẓam n tebrat, ufiɣ din ssu'al, ad jawbeɣ direct mara ssneɣ. Mara wa ssneɣ ca, ad seqsiɣ lɛulama, a xac d-arreɣ. بارك الله فيكم. Kadalik, samḥet-ayi mara lmital, waxxa wa m-d-arriɣ ca dɣya, ca n lmarrat tɣimiɣ ssaɛatin, qqaɣ biɣa ttɛliqat, wa hani qqaɣ tibratin-nwen. Lmuhim, ya aytma inu ɛizzen, akken yeḥfeḍ Ṛebbi lɛalamin marra, ad awem-ig Ṛebbi lɛalamin lbaraka. Ɣari ijj n lqiṣṣa, ad awem-tt-iniɣ. Ad ssiwreɣ ci ḥaǧa. Ad t-id-ggeɣ danita bac ad tiri. Ad neqqar ttɛliqat, ad neqqar kulci. OK, bac nxu. Nxi. Mliḥ. Lmuhim, ya aytma inu ɛizzen. Awa ɣari bu ḥebbat ssuda rxu. Awa ɣari ca. Tayenta tettazzu dduɛa i yemma-s. Ya Ṛebbi iḥfeḍ-itt, ya Ṛebbi ig days lbaraka. المهم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Lmewḍuɛ i ɣari, rhat wakidi mliḥ. Wenni iqeṭɛen ṣilat ṛṛaḥim, wa ǧi x ixef-nnes waha. La, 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 la. Iqeṭɛ-itt x temɣart-nnes, x tarwa-nnes. Ya Allah. Xaṭar. Lḥaqiqa bnadem ixeṣṣa ad yegged, ɣas yiri lxawf. Manaya? Ṣilat ṛṛaḥim bac nḥac temɣa, xaṣṣatan inni zi daneɣ yumeṛ Sidi Ṛebbi lɛalamin a kis negg ṣilat ṛṛaḥim. Wallah lɛaḍim, bnadem ad yegged x ixef-nnes. Bnadem lwalidin-nnes, tarwa-nnes, yaytma-s, yessma-s, ɛwant-is, xwač-is, ɛziz-is. Ina labudd bnadem a kisen yegg ṣilat ṛṛaḥim waxxa ɣa yiri min ɣa yiri. Ha waḥid. D wis tnayen, bnadem wa itiri d ssabab ad yekkes ṣilat ṛṛaḥim i ḥedd zi familya-nnes. Min tegged a baba-inu, a uma-inu, a yemma-inu, min tegged? Qa wenni iteggen qaṭiɛat ṛṛaḥim, wenni wa iṭiḥen ɣar ṛṛaḥim-nnes, ɣar lɛaila-nnes, i zi daneɣ yumeṛ Sidi Ṛebbi lɛalamin a kis niri mliḥ, wanita wa itidef bu ɣar ljenna, wanita Ṛebbi lɛalamin wa zzay-s iqebber walu. Ad iniɣ lasbab, zi bnadem, waxxa wa iruḥ Ɣa ṣilat rraḥim, waxxa wa iggi bu ṣilat rraḥim, mesmuḥ di lislam. Ad ssiwrex x kucci, walakin rhat ukidi mliḥ. Bnadem imenneɛ tamɣart-nnes wa tẓar tarwa-nnes. A baba-inu, llah yehdik. Tebbet ixef-nnec a ṣaḥbi. Waxxa cek tḥarmed mmic, niɣ tḥarmed yeǧǧic. Mmic wa ɣac d-itis, tqeḍɛeḍ, tuzzred xas. Tanitati, teggid ij ljarima tameqqrant, ij lkabira temɣar, mara wa ɣak bu ddalil, bu ssabab, zi ɣa tqeḍɛed cek mmic. Wa iggi bu ca n ḥajet zi yestaḥeqq manayenni. Fa rxu mamec ɛad ad tirid d ssabab ḥetta n temɣart-nnec, tqeṭɛed-as mmi-s, tqeṭɛed-as yeǧǧi-s, ḥaram xac. Teqqared-as wa ɣari d-itis, wa tẓarred, wa kis temserqid. Mara ɣari lexbar teẓrit niɣ temserqid kis, ameggeɣ, ameggeɣ, ameggeɣ. Ɛib, ɛib, ḥcuma. Qa tenni wenni d mmi-s, tḥibba-t, iɛizz xas. Sawaء aqa-t mliḥ niɣ wa yeǧǧi bu mliḥ, aqa-t di ṭṭaɛa niɣ aqa-t di lmeɛṣiya, nettat tḥibba-t. Qa wenni teksi-t a ṣaḥbi, 9 chur deg uɛeddis-nnes. Wenni tewc-as yeṭṭeḍ. Yemma-s n bnadem tḥibba tarwa-nnes ktar zi min itḥibba bnadem tarwa-nnes. Lḥubb n temɣart i tarwa-nnes ktar zi lḥubb n waryaz i tarwa-nnes. Mayemmi lislam, الرسول عليه الصلاة والسلام yenna: أمك، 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 ثم أبوك. Yemma-c tlata imwan, ɛad baba-c. Lianna yemma-c, yemma-s n bnadem i xas yessin ktar zi baba-s. Ula d baba-s iṭṭu-as lḥuquq, ula d baba-s yexdem xas, ula d baba-s yegga-s, walakin yemma-s ktar. Tsewwa kidi, ass-n cḥal yeqseḥ manaya, yani. Tamɣart meskina, tazzu tẓar mmi-s. Aryaz-nnes iqqar-as lla. Ya Allah. Ḥcuma, ɛib. Bnadem ad yarr lbal-nnes. Ixeṣṣa marra wenni itwaran manaya, iqqar Nnabi عليه الصلاة والسلام: من رأى منكم منكرا فليغيره بيده، فإن لم يستطع فبلسانه، فإن لم يستطع فبقلبه، وذلك أضعف الإيمان. Wenni itwaran manaya di ca n taddart, di ca n lɛaila, ixeṣṣa ad yenha. As-tinid a baba, qa wa yeǧǧi bu yamenni, اتق الله. A baba-inu iɛizzen, qa min tegged wa yeǧǧi bu yamenni, mayemmi tqeṭɛed yemma-tneɣ x mmi-s niɣ x uma-s. Din bnadem iqeṭṭeɛ tamɣart-nnes x lwalidin. Manaya ẓriɣ-t, sriɣ-t. Manaya ad t-yegg bnadem, qbel ɣa ssiwrex x umesrem, ad t-yegg bnadem ɛadi. Bnadem waha d bnadem. Bnadem ad yegg manaya, lbacar, linsan, ad yeqḍeɛ tamɣart-nnes x lwalidin, tɛic akis-sen, ṛebbant-t, ssemɣarent-t, ad tqeḍɛed xasen, teḍḥa temɣart xmi traḥ ɣer lwalidin-nnes, wa s-teqqar bu i waryaz qa ḍaḥeɣ ɣer lwalidin. Wa s-teqqar bu i waryaz-nnes qa ḍaḥeɣ ɣer baba d yemma. Teqqar-as qa ffɣeɣ ḍaḥeɣ ɣer tḥanut, niɣ ḍaḥeɣ diha, niɣ ḍaḥeɣ diha. لا حول ولا قوة إلا بالله. Ay aryaz a ṣaḥbi, ixeṣṣa-c ad tirid d aryaz, cek, cek. Ad tawid tamɣart-nnec ad tessiwḍed. Mara tzemmad ɣar tizemma, ad tɛemmad prisillat. Ad traḥed ɣar uḍeggar-nnec, ɣar tḍeggart. A xasen tseǧǧmed, a sen-tdarrɛed i ujeǧǧif, mamec teǧǧid a lalla, mamec teǧǧid a ɛemmi, mux teǧǧid a ɛemmi, mux teǧǧid a lalla, mux ǧǧan iḥamucen. Ha? A sen-tawid nɛam a sidi, wa d Danun, wa ta, wa ta, wa ta. Mecḥal ɣa ḥibben iḍuran-nnec. Ad tafed bnadem itxeddaṣ x imeǧǧukar-nnes di leqhawi, di rristurat, di lbiran. Iḍuran-nnes iḥesseb-iten macnaw nehra ma nniɣ-hum. Reɛdu. Ixezza ɣa temɣart min tiwi, d min teksi. لا حول ولا قوة إلا بالله. Ad tqeḍɛeḍ Tamɣart x yaytma-s, x yessma-s. C manaya beɛda qa d-ityisi bu leɛqel. Manaya wa itidef bu ujeǧǧif qaɛ. Tamɣart tɛic di taddart n lwalidin-nnes sinin. Men beɛd tus-d ɣak, tus-d ɣak, tqeṭṭɛed-tt rexxu x lwalidin-nnes. لا حول ولا قوة إلا بالله. لا حول ولا قوة إلا بالله. والله العظيم إلا min dum ɣa iniɣ. Ict nneɣni ɛawed, xmi ṭṭaḥ ɣa baba-s d yemma-s, ṭṭaḥ akis wečma-s n waryaz. Mayemmi taɛessast, portero, garde-gur. Mani ɣa taḥ ixeṣṣ akis tiri. Mara wa kis tuḥca, iwa arwa. Mara aqa-t di kuzina, aqa-t akis di kuzina. Mara aqa-t deg uṣalun, aqa-t akis deg uṣalun. Ixeṣṣ wa tessiwir bu ak yemma-s, niɣ ak yaytma-s, niɣ ak yessma-s. Mana ddegga? Ɛib a ṣaḥbi. Mana lḥaya, xuc wa ssiwreɣ bu x lislam, x yimsermen d kda. Ssawreɣ x yiwdan wa x lbacar. Wallah ila ɛib, wallah. Tsuwa kidi mecḥar, qa rxu c manaya qa wa ǧi, qa rxu char jemmeɛ, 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 tilifunat, raɣa, iwaren, audio, zid, zid. Uca labudda ixeṣṣ-aneɣ a nessiwer ak yiwdan bac ad ggen leɛqel-nsen. Qa wa ǧint men ɣak yum, wallah qa tɛizzem xaneɣ. Nɛezzu yum rxa, nɛezzu yum min iṣebḥen. Tsuwa kidi, tamɣart tus-d zi Lmeɣrib. Tameẓyant ɛad 18, 19 sna, temrej-d ɣa Uliman, niɣ ɣa Hulanda, niɣ ɣa Spanya, niɣ ɣa Fransa, niɣ Biljik, Nurwij, Danimark, Swid, Iṭalya, Briṭanya, temrej-d. Tanita, d amezwaru qaɛ ixeṣṣ ad as-nqedder ḍḍuruf-nnes meskina. D amezwaru d tameẓyant. Wis tnayen tus-d zi ddewla ɣa ddewla. Cek, cek. Tennum deg Uliman, tennum di Hulanda. Ɣak imeddukar, ɣak rxdayem, familya. Tɛic da di Hulanda, niɣ di Biljik, niɣ di Spanya. Ɣak baba-c, lwalidin-nec zzat-c, kda. Iwa, eg ci ḥaja ṣaḥbi n rmizan. Tameskina tus-d weḥd-s. Lluɣa ɛad imken walu, wa tessin bu mliḥ, wa tessin bu ibriden. Lhawa n Lmeɣrib tfuct, reḥmu, kda. Danita ti ɣaneɣ da di Uṛupa, asinu, teṣmeḍ. Billahi ɛalayk. Wa zemma ad ik-yili ci ḥaja n ṛṛeḥmet, ci ḥaja n liḥsas n yiwdan? Ɛumri a ṣaḥbi. Rha-d akidi mecḥuɣin. Cek, cek, rha-d kidi, rha-d kidi. Aẓem imejjan-nnec. Tanitati, belleɛ-d xas. Wa teffeɣ, wa tidef, ay mecḥuɣin a ṣaḥbi. Lliɣ xseɣ wa triɣ i ḥedd, lliɣ xseɣ ad ssneɣ umi traɣa, ad ssneɣ wi k-tessiwel, qa timɣarin da qa fell-asent qa teggent. Muckila, wallah ila muckila. Ixeṣṣ wa ɣas d-itis ḥedd, wa ɣas d-itriɣ i ḥedd. Yeǧǧi-s ɛemti-s, niɣ yeǧǧi-s xači-s, niɣ yeǧǧi-s nta. Tedḥa meskina, tegged, txayyer zi tiri-nnes. Muckila. Xmi traɣa i yemma-s niɣ d winat, itegga kis ijuma di simana niɣ ijuma di char. Ajj-a tessiwer ak yemma-s a ṣaḥbi. Ajj-a traɣa i yemma-s, qa tus-d weḥd-s a ṣaḥbi, qa weḥd-s deg winat di lxarij mi kennu yuɣi. Ajj-a traɣa i yessma-s, ad traɣa i yemma-s, ad tharred, ad teḍḥec, ad kis-nt tessiwer. Tḥebs-tt. Qa wanita qqaren-as reḥbes. Tbelleɛd-as lḥurriya. Nta taqt di barra, tɛic di barra, walakin tbelleɛd xas. Wa zemma tessek, wa zemma tɛawen, wa zemma teg. Dinni rebɛaḍ qqaɣ-asent i temɣarin, xaṣṣatan tinni i d-yusin zi Lmeɣrib, msakinat wa ssint ca, wa ggint ca, a učma-inu ḥawer x uqemmum-nnem. Qabi ɣa min iṣebḥen wa tsebbeḥ, qa Lqur'an di tilifun. Ad tafed bnadem igga programme di tilifun, marra min teqqa temɣart-nnes d min tari d wi k-tessawar, isḥessa-yas, itfurruj dayes, ixezza dayes. Igga programme di computer, nettat meskina x nniyet-nnes ɣas tilifun, dayes WhatsApp, tessawar ak yemma-s, ak wečma-s. D amezwaru ḥaram, la yajuz min tegged. Ḥaram di lislam ad tegged Ttajassus. Ad tesred i temɣart-nnec min teqqar i wečma-s, niɣ min teqqar i yemma-s, din iwaren ssawalent daysent temɣarin, d privé-nsent, privé-nsent xaṣ, d lxuṣuṣiyya. Wellah ya weddi. Ɣa uneggaru mara tufid ca n ḥajet, niɣ teggid ca n ḥajet, ad tebdid ad temmenɣed, ad tebdid ad tesɣuyyed, ad tebdid ad tinid qa tegga. Cek d amezwar. Cek teɛṣid Sidi Ṛebbi lɛalamin, ij lmeɛṣiyya temɣar. Ṛebbi lɛalamin yenha-yaneɣ ttajassus, ولا تجسسوا. حرام، لا يجوز. Ad tegged kamira di taddart, niɣ ad tegged di tilifun, niɣ ad tegged di kumpyuter. Mara tegga. Awi mdecca, ṣaḥbi, cek wi mdecca. Mayemmi tmerced, armi dayk lweswas, dayk ccek, dayk winat. Mi ɣa teffɣed ɣa barra, wi k-tessiwel, wi k-tegga, umi tenna. Cek wi mdecca. Cek wa ǧi bu d aryaz. Wa ɣak bu ṣṣifa n waryaz. Mayemmi ssawareɣ ammuq rxu, char. Char iwdan traɣan, skan tibratin, qqareɣ tibratin, ttḥessiɣ i audio d kda. Ca marra min sriɣ d min ggiɣ ixeṣṣ-aneɣ a ten-d-nbeyyen i yiwdan-a. Tsuwaq yidi, tanita ɛawed meskina, di Hulanda. Wa ɣas ḥedd, tettru, tettru. Teqqar-ayi qa baba yemmut, icta yujiǧ. Tenna-yi d cek umi ɣa ruɣ, wa ɣari umi ɣa ruɣ. Wa ufiɣ umi ɣa ruɣ, wa ufiɣ wi di ɣa iɛawnen. Tanita meskina, tziyyara n xas, aɛmud, tirewṣin-nnes, isma-s n waryaz. Tmenɣant, qqarent-as wfet-it, tegg-it. إيه ده يا جماعة، حرام عليكم. Wellah ila ḥram, manaya ḥram. Bac ad tinid i umam, egg rxaḍer i temɣart-nnec, iri kis mliḥ, ma zeɛma cem d tamɣart. Cem unta, niɣ d ḥedd aryaz, d ḥedd Firɛawn. Cem d tamɣart, ura cem d imtiri rreḥmet x temɣart, ummer ya ṣaḥbi. Ad imtiri rreḥmet x temɣart umam, kis tegged mliḥ, ladab, liḥtiram. Ma zeɛma cem d tamɣart, ixeṣṣa timɣarin deg wanjar-asent, ad asent-tiri lḥanana, rḥnuniyet, rreḥmet. Wa ǧi d cem i ɣa yirin d ssabab n ṭṭalaq, d cem i ɣa yirin d ssabab umam ad yegg lmacakil. Teqqar-as wwet, wwet, wwet ɛan aɛmud. Yewwet-it. Armi t ɣa yewwet, tamɣart-a meskina tenna-yi iqreɛ-iyi-d tiṭ, tiṭ, teffeɣ-d ɣer berra. D weɛmud dayes. Tenna-yi ggdeɣ min ɣa ggeɣ. Teqqim yumayen niɣ tret iyyam di taddart, ibelleɛ xas, netta yeffeɣ yuyur, ixeyyeq, yeddiq. Ɣa uneggaru tegg-as n tilifun, teqqar-as qa uzzuɣ ad sweɣ aman. Awi ma yedbi ɣa aman waha. Walu. Membeɛd, tesqaqeb x tajjart. Wa tessin meskina mani s ɣa tekk ura d mani s ɣa teffeɣ. Armi tɣa tesqaqeb x tajjart, tenna-s min tazzut, tenna-s uzzuɣ aman, armi tɣa tẓar tiṭ tuf, qaɛ tuf s weɛmud, wi mi ggin ammu. Tenna-s maɛlic, maɛlic, wa yewqiɛ walu, kda, uca aman, tenna-s lla, manaya memnuɛ. Ɣas rḥeqq, tiṭ tuf marra. Teggi n tilifun ɣer pulisiya. Nettat wa teggi ca, mamec day tenna nettat, teǧǧaǧǧa, tenna-yi wellah ma ggiɣ walu nec. Tra ɣa tajjart, usin-d pulisiya, muhim ggin kda, yessin tɣa mani ṭabben timɣarin, mani ṭaḥent temɣarin, macakil d ṣṣdeɛ d kda. Waxxa ya menni, tecca aɛmud. Waxxa ya menni, qaɛ lmacakil marra. Meskina teqqar-ayi qa c numru n waryaz-inu, raɣ-as qa tazzuɣ ad ɛeqbeɣ, aryaz-inu, qa kda, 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 kda. Ɣzay temɣarin ya rreḥmet i daysent, qaɛ min tegga, qaɛ min das yegga marra. Subḥan Allah. Iḍenna d ɛawed, iḍenna d iraɣ-ayi-d bnadem, inni qa ɣari macakil di taddart kda, kda, kda. Iɛawed-ayi-d lmacakil, a weddi qa manaya wa xas bu menɣi, neɛder manaya bi ɣas reɛqer. Tamɣart-nnec ma tegg lḥijab, wa tegg lḥijab. Tamɣart-nnec ma teṣbeḥ akik, wa teṣbeḥ akidi. Tamɣart-nnec ma teṭṭes dakis, wa teṭṭes ɣakis. Tamɣart-nnec ma teswejjad-ac-d lmakla, wa teswejjad-d lmakla. Marra qaɛ lḥayat-nnec tkemmel zeg wami tmerced, d wa d puntu xas tmenɛed waha, wa d wa waha. Iwa ṣafi a xuya Muḥemmed, Allah yehdik. Ixeṣṣ bnadem wa ǧi bu lmital, ad iḥeṭṭa tamɣart-nnes s isantimen. Mermi ma teqda, ṣas, bedd. Ayya. Mana tegga? Iwa criɣ di rhat di tilifun, siwer, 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 akis, siwer, kda, yesɣuyyu, itegg. Ɣa uneggaru qqan-ac mayemmi tiwi pulisiya. Niɣ mayemmi qa days taɣennant. Mamec igga cek tekkwaḍ tmenɣiḍ, qa ixeṣṣ ḥetta neccin a neɛder ixef-nneɣ. Bnadem itekka tamɣart wa itejji min wa d as-iqqar xtfu, iqqar iwaren iɛeffanen, iqqar-as ruḥ a yeǧǧi-s nta, ruḥ akda. Iwaren xasen 80 jelda. Zi lkabair, zi lmubiqat, قذف المحصنات. As-tiniḍ i temɣart-nnec ata, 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 iwaren iɛeffanen. Qa iteqqes rḥar mi kenniw yuɣin a ṣaḥbi, tamɣart as-tiniḍ qa heggi tagi, qa tjarḥet deg wur a ṣaḥbi, mec yuɣin. Tetthamt di ccaraf-nnes, tetthamt di familya-nnes. Wellah ya weddi. Wa ngari qa cqa wa ggiɣ walu. Qa d nettat i d-iǧǧa taɣennant. Manaya d awem-qqaɣ iwdan, yaryazen i k-id-issawaren, ksiɣ-d zzayes nihni. Aǧi bu ksiɣ-d zi temɣarin, mi d-itɛawed temɣarin, yemken ci n yijj qa cek qa tesriḍ ɣa temɣarin waha. La, la, yaryazen. Mecḥal qqaɣ-asen xmi tɛeṣṣbeḍ, ma tekkwaḍ, ma tmenɣiḍ, ulac wa tekkwaɣ tmenɣiɣ, qeǧǧbeɣ, ttaẓẓiɣ. Mara di ca n tisit, iɣeṭṭer-it, d mara di ca n tewwart, itbeqqeḍ-it. Hermano, por favor. Raja, ad nessehwa ci ḥaja rkazi bac wa s-teqqam qa iɛeṣṣeb, ma ggiɣ lmeftaḥ-nni. Hada lmeftaḥ. Lmuhim, ya aytma-inu iɛizzen, a kenniw-yeḥfeḍ Sidi Ṛebbi lɛalamin. Ṛebbi lɛalamin iqqar-aneɣ di Lqur'an: وعاشروهن بالمعروف. Ṛebbi lɛalamin, wenni d aneɣ-yumaren, inna-aneɣ zeǧǧem, inna-aneɣ zummem, inna-aneɣ ɣam Lqur'an. Wenni d aneɣ-yumaren, Sidi Ṛebbi lɛalamin yumar-aneɣ s lɛibada marra, d netta d aneɣ-yumaren a negg rxar di temɣarin-nneɣ. وعاشروهن بالمعروف. Bilmeɛruf ad teqḍeɛḍ x lwalidin-nnes. Bilmeɛruf a xas tẓeyyaḍ. Ya jamaɛa, ay aytma-inu iɛizzen, qa bnadem qa qed ij lɣalaṭ yemɣa, ad tqeḍɛeḍ cek tamɣart x tarwa-nnes. Wa ɣas d-tisen tarwa-nnes ɣa taddart. Wa ɣas nṭiḥ, wa ṭiḥ ɣa yeǧǧi-s. Muṣiba tanit. Raɣam-aneɣ-d x yiwdan ad aɣ-d-raɣan, ad aynin mayemmi. Ad ay-d-iraɣ ca n yijjen, ad ayni mayemmi iqḍeɛ ɣ mmi, niɣ mayemmi iqḍeɛ ɣ yeǧǧi. Wallahi, muckila tanita. Wallahi, ila ij lmuṣiba temɣart tameqqrant. Mujud markaya. Aw min iɣ ij n ḥajet. Subḥan Llah lɛaḍim, din iwdan ɣasen urawen qesḥen, wa ǧǧi wi kisen ɣa yessiwren. Tamɣart teggut teqqar-ac: wayya, wayya, wayya. Iju ma ij n temɣart ɛemma-s ad tettuɣ. Tamɣart tameqqrant meskina, wa tessin umi qqaren WhatsApp, wala umi qqaren tilifun, ura d ta. Ca yeqqim tɛawad-ay-d ur-nnes iɛemma. Tazegga mi manaya. Uca meskina tɛawad-ay-d qa yegga-yi, qa itekkar-ay ija tarwa-inu, itekkar-ay ija yessi, itmenɣa, yesɣuyyu, ggiɣ-as min iṣebḥen yesɣuyyu. Lmuhim, min ma tegga wa ǧi bu yamenni. Moi aussi, merci. Lmuhim, thard kid aṭas, tɛawed-ay aṭas. Itekkar, itja tarwa-nnes jar tesratin, iwaren iɛeffanen, wa xas iḥesseb, tarwa-nnes mellen lḥayat akis. Wa ǧi wi kis ɣa yessiwren, macnu Firɛun, Abu Jahl. Lmuhim, nniɣ-as ḥess a yemma-inu, rxu-nec, min zi cem ɣa ɛawneɣ. Nniɣ-as ma itesra ɣa ddurus-inu, tenna-yi ma ɛlik itesra ɣa ddurus. Tenna-yi mara yudef-d, yufa-yi tfurrujeɣ di Ṭariq Ibn Ɛali tilifizyu, iqqar-as kkes-nni. Lmuhim, nniɣ-as fec-ayi nnumru-nnes n tilifun, as-raɣiɣ, ad k-issiwreɣ. Tenna-yi, min teqqar? Ad ay-ineɣ. Nniɣ-as lla, nec qa ssneɣ mamec d as-ɣa ggeɣ, cemmi ɣawed nnumru waha. Lmuhim, teska-d nnumru-nnes. Tanita zeg Uliman. Tamɣart meskina zeg Uliman. Lmuhim, armi i ɣa puntaɣ nnumru-nnes. Tura d bnadem i ɣa tpuntaḍ nnumru-nnes, tadef-d ɣas ɣa WhatsApp, txezzar photo de profil. Ufiɣ din photo s temɣart. Aggdeɣ. Ayya, ayya. Tiṭṭawin timeqqranin, tanya tcaf, aɣembub igga, incicen mɣan, igga yammu, iqreɛ tiṭṭawin. Aggdex-t. Men beɛd raɣiɣ-as i temɣart-nni. Nniɣ-as: a yemma-inu, zzaw min ɣic n wawar. Tenna-yi: min d-yenna a mmi-inu? Nniɣ-as: d wenni d Ɛayas n Nemham, mamec igga fuṭu. Tenna-yi: d wenni, tessned-t, teẓrid? Nniɣ-as: lla, qa ẓriɣ fuṭu-nnes waha di WhatsApp. Tenna-yi: d wenni a mmi. Nniɣ-as: nehra ma yesɣuy, nehra ma yemneɣ. Nniɣ-as: mi ɣa mara yeqqim qibar-nnem waha, ad teggded, ad trud. Uca teqqim tḍeḥḥec, tḍeḥḥec, tḍeḥḥec. Tenna-yi: a sidi mmi-inu, a sidi mmi-inu. Tenna-yi: ɛemmas ma yenna ḥedd manaya, qecqa sḍeḥced-ayi. Ad teqqim tḍeḥḥec, nniɣ-as: nehra ma iharred, nehra ma yesɣuy, nehra ma yessiwer. Bi ɣa mara yeqqim qibar-nnem waha, ad tɛawred. Ad teqqim tḍeḥḥec, tḍeḥḥec, tḍeḥḥec. Dinni rebɛaḍ n yewdan, akken i yeḥfeḍ Sidi Ṛebbi lɛalamin marra, wella qa texseɣ a merxa, ra yinni imeqqranen, ra yinni imeẓyanen, wa ǧit menɣiɣ wa. Libtisama, ḍeḥḥec, ḍeḥḥec, ha. Ad terfed ɣa tadda tḍeḥḥec. Ṣṣaḥaba رضي الله عنهم nnan-ac: mermi ma neẓra رسول الله صلى الله عليه وسلم إلا مبتسم. Iḍeḥḥec. هل المرأة المحترمة لها الحق أن تبوح للشخص كل أسرارها؟ Rifi Musalim, بالنسبة i temɣart, mara ɣas lmacakil ak waryaz, ra ak waryaz, niɣ aryaz ak temɣart. Mesmuḥ, tamɣart niɣ aryaz ad yestetca, ad iɛawed, ad icka i ca n yijjen d refqi, niɣ ca n yijjen d ddaɛiya, wa lɛella ad ten-yesreḥ, niɣ i rqaḍi, ad traḥ ɣer rqaḍi, ad as-tɛawed ha min din, ha min din. Niɣ ca n temɣart days ddin, days liman, tamɣart tameqqrant, ad as-tɛawed lmital, ad as-tini ha min d-itewqiɛen, ha min d-itewqiɛen, min zi di ɣa tneṣḥeḍ, d min ɣa ggeɣ. Manaya mesmuḥ di lislam. Lianna tamɣart, mara tejja deg wur-nnes waha, ar ɣa tedduqqez, wa tessin min ɣa teg qaɛ. La ixeṣṣa labud ad tessufeɣ, walakin i ca n yijjen, niɣ i ca n yicten, ad tiri tegged Ṛebbi lɛalamin, tegged Ṛebbi lɛalamin, ad as-yewc nnaṣiḥa. Ad as-tewc nnaṣiḥa, sawa'an ra aryaz ra tamɣart. Amma wenni ɣa yeqqimen di lqehwa yetɛawad x temɣart-nnes d lmacakil i ɣas, lla. Niɣ tamɣart tɛawed aqa-tt di WhatsApp, niɣ aqa-tt di Facebook, tɛawad dinni lḥayat-nnes d lmacakil-nnes, lla. Manaya lla. بارك الله فيك. Muhim, aytma-inu ɛizzen, akken i yeḥfeḍ Sidi Ṛebbi lɛalamin, d manaya i ɣari nhara. Muhim, tcekkaɣ kenniw aṭas, akken i yeḥfeḍ Sidi Ṛebbi lɛalamin, walakin ixeṣṣ-aneɣ ad nessawar ak yiwdan-a, waxxa d baba-m, waxxa d yemma-c, marra wenni iteggen manaya, akis nessiwer s lḥikma d ṛṛeḥmet. Muhim, akken i yeḥfeḍ Sidi Ṛebbi lɛalamin, marra twariɣ marra tḍeḥcem. Wa ssineɣ mi tḍeḥcem di nniqa. Lmuhim, akken i yeḥfeḍ Sidi Ṛebbi lɛalamin marra, ad iwem yegg Ṛebbi lɛalamin lbaraka. Xeṣṣ-aneɣ ad nthella di temɣarin-nneɣ, ad nthella di tesratin-nneɣ, ad nthella di yessit-nneɣ, ad aneɣ tiri ṛṛeḥmet xasent. Ṭariq-nneɣ azzaw, azzaw, azzaw. Amer tiri d a xuya Ɛebdelḥeq Deḥmic. Ikab ayen fraga. Iwa zid sas-d fraga-nni. Karim Burjani. Amek yuɣen a xuya Karim? Amek yuɣen? A yemma xu, a yemma xu, ɛekkaz yunni zgli. Jawad. Ay aytma-inu ɛizzen, xerxu min dawem qqaɣ, qa wa ǧi d 10 ura d 20 ura d 100. Iwdan imeqqranen إلا من رحم الله. Ammu tamɣart-nnes wa tẓarr walu, mecḥal n temɣarin i ssneɣ, aṭas. Wa ɣas la lmuɛawana, la social, la syndicat, la chômage, la baṭaṭa iqran, la tortilla, la walu. Mara wa d as-wcin ca taɛawan-nnes, wa tẓarr walu. Aryaz ammu yegga. Ijemmeɛ, ikessi, ibenna, issaɣ, iznuza, icarrez, ṣafi. Tamɣart-nni kis di taddart, teḥdaja yarruḍ n daxer, teḥdaja, ma mi d-qqaɣ ammu. Ana ya sriɣ-t. Ruḥeɣ ɣar tmezyida, ggiɣ dinni ddars, iwiɣ kidi yemma, a tt-yeḥfeḍ Sidi Ṛebbi lɛalamin. Munent xas din temɣarin. Nnant-as ini-as i mmi-m, i Ṭariq-nnem, xmi ad ɣa yeɛqeb ɣar tmezyida-nneɣ ad yegg ddars, ad asen-yini i tarwa-nneɣ, i ccabab, ad sɣen arrud i yemma-tsen, arrud n daxer. Armi sriɣ i wawar-a, ma tessned niɣ lla, awar-a itazzayur. I wellah. Cḥal n temɣarin timeqqranin. Karim Burjani, nec qa ssneɣ-c di 2001. Mani di teẓrid a xuya Karim di 2001? Yalla. Ad ẓareɣ ma tessawared tidet, ma wa ǧi bu yamni. Tennid qa di 2001, mani, ḍar. Yalla. Ucini a xuya Karim, bac wa tṣeddiɛed bu ixef-nnec, ad temxawaḍed aṭas. Ajdj uceɣ deɣya, uca ruḥ seqsa waha, ad tirid mliḥ. Ra icekr marra yinni iɛeẓẓmen aqemmum-nsen. Ṭariq Ibn Ɛali, usiɣ-d ɣar lxarij di ɛam n 90. Mara tesseqsid xafi di Frankfurt, qa din iwdan iɛecman ssunna, tuben ura d nihni, mamec ntub neccin, netta Ṛebbi lɛalamin a xaneɣ itub, ad aneɣ yuc thabat x ddin. Din iwdan aṭas, uca ruḥ seqsa-ten. Ṣeddiq tuɣa di qqan-as Ṭariq n Rabeɛ, Ṭariq n Bni Sider, tuɣa itɛic dani, kda, kda, mamec. Uca ad tẓaḍ. Neccinin, ammu, ammu, ammu. Manaya qqaɣ-ac di ɛam n 90. Lḥemdulillah. D ayrad, d ayrad, d ayrad. Zi ɛam n 90. Wa ucaɣ ḥedd, wa ḍrimeɣ ḥedd, wa da yeṭṭwas ḥedd. Ila ḥedd l'an. Qeɛdeɣ din ɣar Uliman di 98, di 99, ggiɣ din ddeɛwa di tmezgidawin, marra ssnen-ayi. Ac d-ggeɣ bixtiṣar waha deɣya. Bac nehra ma tṣeddɛed ajeǧǧif-nnec. Bali. Ɛawed qa ruḥen, ruḥen sseqsan, uzun, wa d-ufin walu. Ad ttaɣ Sidi Ṛebbi lɛalamin ad yejj ammu mestur meḥfuḍ, ar tɣerqiɣ yarḍa xafi. Iwa ṣafi, aqc deɣya ggiɣ-ac-d bixtiṣar. Nooit gewerkt. Ixṣa bnadem wa yesxarriq bṭayṭay. Wa yesxarriq, lmital iqqar d axarriq. Ɛini ɛinek. Bnadem wa yettsedḥi bu zeg ixef-nnes. Wa yettsedḥi ca. Lmuhim, dinni rebɛa n ttaɛliqat, aḥsen wa hen-d-qqaɣ ca, ad ttaɣ Ṛebbi lɛalamin ad teggen fam waha. Lianna wenni ihercen ixeṣṣa ad iraḥ ɣar sbiṭar, ǧǧiɣ ad yas ɣari ɣar Facebook. Lmuhim, akken yeḥfeḍ Sidi Ṛebbi lɛalamin marra, ad iwem yegg Ṛebbi lɛalamin lbaraka. Labud ad tafed wic ɣa icekkan, d wic ɣa iɛiben. Walakin bnadem mara iɛib-ic, reɛyub-nni dayk nican, tani taqa d nnaṣiḥa, bnadem a zzay-s yegg. Bnadem mara yenna-c a weddi ha min teggid, ha min wa teggid, iɛjeb-ayi ijjen wellah ila, ad t-yeḥfeḍ Sidi Ṛebbi lɛalamin. Igga ijjen ttaɛliq, iɛjeb-ayi. Inna-s xu kenniw tessawalem x Ṭariq Ibn Ɛali, awim-aneɣ-d ca n ddalil. Yeṭṭwas-as ḥedd, niɣ yuca ḥedd, niɣ kda, akis nemsefham. Lla. Yuɣ zaqar xun, ḍeḥceɣ wellah ila, ḍeḥceɣ, njemmeɛ tmenya di tmezyida. Di Bruxelles. Ijjen yesxarreq, yessawal, pram, pram, wa s min iqqa, qa di Spanya, qa ijemmeɛ, netta d amezwaru, wa s yezra vidéo, yezra ca. D amezwaru di Bruxelles. Wa ǧi bu di Spanya. Tamezgida di Bruxelles. Ssekken-d ɣari msakin, awa ɛawnen-aneɣ, qa nesɣa tamwat, nɛezzu a nebna. Nniɣ-asen a weddi, awcet tmenya, tṣeddqet i lbit n Sidi Ṛebbi lɛalamin d kda. Nniɣ-as ixeṣṣa-neɣ a nini i temɣarin-nneɣ, i tarwa-nneɣ, bac ḥetta nihni ad ṣeddqen, ad ggen rxir, timɣarin ad wcent ddheb. U rebɛuḍ wa sen-yeɛjib ca rḥal. Iwa, tɣimiɣ ḥayaɣ, zzaɣ qqaɣ-as iwdan-a, ma ɣasen ca n reɛqel ma walu. Tapin saki di rxu ina iwdan-a, marka-ya n iwdan, ad ig live, ad yessiwer x yijjen igga lbar, igga coffee shop, a s-yini qa ṭṭaḥen din iḥenjan imeẓyanen, tiḥenjirin timeẓyanin, qa tneffḥen dinni, Qa teggen din ccica, qa teggen din lmuxeddirat, aman a ddegga, qa yegga lbar, qa yegga coffee shop, qa yegga diskoteka. Ina rxu mara issiwer manaya, as-yini iwdan wa ɣas lḥeqq ɣa waytati min iqqa. Cek pinṣaɣ kidi, iwdan bennan tamzida. Nbenna tamzida. Uqqaɣ-t rxu s tɣuyyit, qa wa ysiɣ walu. Usiɣ-d ggiɣ lxuṭba, ṭumubil-inu, maẓuṭ-inu. Ḥetta lmakla, wa ṭṭiḥeɣ bu ad cceɣ ak lmes'ulin n tmezgida, mayemmi ca n lmarra tkessin zi ssenduq n tmezgida. Qqaɣ-as la, ad xeddseɣ nec, niɣ ssalamu ɛlikum. Ad tafed bnadem ɛad yessawer cwiṭ. U ɛad ina ma zeɛma cek ddaɛɛan, ddaɛɛan, qa neccin netɛawan lmeḍlumin, qa neccin ضد الظلم، neccin qa ضد الديكتاتورية، neccin qa nɛezzu lɛadala, neccin nɛezzu. Nec d amezwaru, qa ca qa-yi meḍlum. Bellɛen xafi, ttaseɣ-d ɣa Biljik, tekkeɣ danita ccher, tɛeqqabeɣ, qa-yi ɛad di Spanya, tiwwura bellɛent xafi, bellɛen-ayi kulci. Rxu nec normal, a xafi tdafɛem, a xafi teggem live, a xafi tessiwrem di lmubacir, ha? Ih, wa ǧi nec d arifi, d arifi-nwem. Ha? Wa ǧi nec d Maziɣ. A xafi tdafɛem, a teggem live-at, a s-tinim jemɛem-as Si Ṭariq ttmenyat. Xuya Karim, wellah ya weddi. Cebda qqaɣ-d Buyafa, Buyafa. Normal a xafi tdafɛem, nec ma zeɛma menɛen-ayi danita irumiyen wa ggiɣ walu, ḍermen-ayi. Ad iteggem lmuḥami, a xafi tdafɛem. Kenniw thekkwat. Tanita, iwa fhimeɣ, tanita, iwa fhimeɣ. Teqqam qa neccin ضد الظلم، ضد الظلم. Mara wa d tɛiwnem, wa kidi tbeddem, wa xafi tdafɛem, wa xafi teggim live, beɛda asqam, beɛda. Asqam ṣafi d wenni netta. Lmuhim, a kenniw yeḥfeḍ Sidi Ṛebbi lɛalamin. Lmuhim, marra inni itɛezzun dduɛa, ya Ṛebbi ḥfeḍ-iten, ya Ṛebbi gg daysen lbaraka. Inni da iweṣṣan marra s dduɛa, ya Ṛebbi ḥfeḍ-iten, ya Ṛebbi gg daysen lbaraka. Wenni wa ɣa ǧi bu recwaɣeḍ, ya Ṛebbi awi-yas-d recwaɣeḍ. Aqc rxu macnaw Ɛumar. Ɛumar Deḥmazi. Ɛumar Deḥmazi. Rxu lfilm-a ira di 2017, lfilm ikemmer, nkemmer-it. Netta qa itegg-it ɛad. Mayemmi t-id-itegg wa ssineɣ. Addi a xuya Ɛumar, ixṣa-k a ṣaḥbi winat isem-nni Ɛumar, wallah lɛaḍim illa. Maɛlik d aceqqan. Fatiḥa, niɣ ca n yisem am umeckan. طارق بن علي عرفته 2002، كان جاري في أنتواربن، رجل بمعنى الكلمة، حفظه الله. Jawad Makas, ac yeḥfeḍ Ṛebbi a xuya Jawad. Ad ak-yegg Ṛebbi lbaraka. أخي إذا كانت نيتك والله يعلم، تبالي عن ما يقولون. Ala qa nessawar, wah, qa rxu labud ixeṣṣa ad tessiwred ci ḥaja, ad tinid wala ɛella ad aren rbar-nsen, qa ntegg-asen ddeɛwa i iwdan-a. أخي طارق، دعي معايا واحد الدعاء، جزاك الله خير. Ac yeḥfeḍ Ṛebbi a xuya Jawad Rif. الأسرار تكون الله أمامك فقط، هي لا تفشي أسرار بعض الناس فقط. Nurdin Ben Sɛid. Ṣaḥiḥ, tanita nec lebda qqaɣ-t. Qqaɣ-asen i iwdan ixeṣṣa bnadem wa yetɛiwid bu lasrar-nnes i iwdan zi ṭṭarf. Tamɣart lmital ɣas lmuckil di taddart, ad tebda ad tini i ljiran, ad tebda ad tini i temɣarin, ad tebda ad tessiwer manima. La. Ca n temɣart amu day-s ddin, ad tenṣeḥ, akis tessiwer s lḥikma, OK. Amma ya menni waha, la. Ixeṣṣa bnadem ad yejj ssirr-nnes, ra aryaz, ra tamɣart. Tewqeɛ ca n lḥajet di taddart, ad tɛedren deg uxxam-nsen, bra lmacakil, bra ṣṣdeɛ. سيقسم الله سيكون أغنى الناس، الحمد لله على كل حال. Iwa, lmuhim, a kenniw yeḥfeḍ Ṛebbi lɛalamin, qa ssijjeɣ-d xawem. طارق، بغيت نهضر معاك. فبارك الله فيكم. Wenni d ɣa yeggen ɣa WhatsApp niɣ ca n lḥajet, direct, direct. Ssu'al-nnec direct, arri-t-id niɣ egg-d audio. Ca n marrat, Rebɛaḍ n yiwdan iqqar-ac qa tarezzuɣ ad ssiwreɣ, qa ssawareɣ, wa ǧi wa ssiwireɣ. Qa wa ǧi d ijjen ura tnayen, rebda tilifun, ntarra x yiwdan, nessawar ak yiwdan, walakin qa bnadem ɣas lecɣal-nnes, ɣas tarwa-nnes, ɣas tamɣart-nnes, ɣas ccɣel-nnes. Ca n marrat ttiriɣ di kuzina, qqareɣ ad asen-ggeɣ rexxu ijjen live. Bac ad ssen belli qa rihiɣ. Zi refja, nɛam a sidi, ɣar Lqur'an, sebbeḥ, gg marmita, gg abarrad n watay, gg-as i Julaybib, gg-as i Abu Bakr, gg i ta, mneɛ wa, gg i ta. Qa ccɣel, ay aytma inu ɛizzen. أطلب منك الدعاء. A kenniw yeḥfeḍ Ṛebbi lɛalamin marra, marra wenni iteggen, wenni itazzun dduɛa, ya Ṛebbi iḥfeḍ-iten, ya Ṛebbi igg daysen lbaraka, ya Ṛebbi isnejjeḥ-iten. تحية زي أوفنباخ. السلام عليكم. وعليكم السلام أبو حفص، بارك الله فيك المغربي. Lmuhim, d manaya i ɣari nhar-a, tazzuɣ بارك الله فيكم bnadem ad itebbet ixef-nnes, ad iwc lḥuquq i temɣart-nnes, wa iqeṭṭeɛ bu tamɣart-nnes x familya-nnes, ra x lwalidin, ra x aytma-s, ra x yessma-s. Illa ij n ḥajet, ɛǧini qa tuɣ nniɣ-t-id ɣa umezwar, wa xas d-kemmreɣ ca. Lmital. Lmital, mara tamɣart ad traḥ ɣa ca n taddart, mital ɣa taddart n uma-s, niɣ ɣa taddart n wečma-s, dinni lixtilaṭ, dinni ficta, dayes lmital muxalif i ddin-nneɣ. Lmital neccin ɣarneɣ rɛid ameẓyan d rɛid ameqqran. Marra ddegnin rɛyudat nneɣni, rɛid-a, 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 wa ɣarneɣ ǧǧin ca di lislam. Neccin ɣarneɣ rɛid ameẓyan, rɛid ameqqran i ɣarneɣ. Marra min itxalafen ddin-nneɣ, mesmuḥ aryaz ad s-yini i temɣart lla wa ṭiḥ ca. Mara dinni rmunkar di taddart-nni, niɣ dinni lixtilaṭ, dinni ssram, iryazen tseǧǧamen, iryazen tɣiman ak temɣarin. Danita aryaz ɣas lḥeqq ad s-yini i temɣart-nnes lla wa ṭiḥ ca. Mesmuḥ. D lḥeqq-nnes wanita. Fa maca mara wa dinni bu lmuḥerramat, wa dinni bu rmunkar, لا يجوز, ḥaram aryaz ad yemneɛ tamɣart, ad tt-yeqḍeɛ x lwalidin-nnes, niɣ ad tt-yeqḍeɛ x yessma-s, niɣ ad tt-yeqḍeɛ x yaytma-s. Kadalik, mara lmital, tamɣart ad traḥ lmital di taddart-nni mani ɣa traḥ, din tarwa n ɛziz-is, niɣ tarwa n ɛenti-s, niɣ tarwa n xari-s, niɣ tarwa n xači-s. A xasen tseǧǧem, niɣ akisen teqqim, niɣ a ten-tẓar, niɣ akisen txelleḍ, akisen tegg. Aryaz mesmuḥ danita ad yemneɛ tamɣart-nnes, ad s-yini lla wa ṭiḥ ca. U tamɣart ixeṣṣa ad s-tegg ṛṛay. Aǧ bu s-tini lla qa d mmi-s ɛenti, d mmi-s xači, d mmi-s, lla. Neccin neggar ak lislam-nneɣ. Marra abrid yeǧǧan di ddin, d wenni ɣa nemneɛ, d wenni d ṣṣiraṭ lmustaqim. Kadalik lmital, mara tamɣart ad teffeɣ, ad teffeɣ s lidn n waryaz-nnes, ad s-tini aqc ha mani ɣa raḥeɣ, ha mani ɣa raḥeɣ. Aǧ bu d lmuckil. Bac ad tiri rehna d lmaḥebba jar waryaz d temɣart. Bac ad tiri bu lmacakil, bu ṣṣdeɛ. Di nhar ad tẓeyyaḍ x temɣart-nnec, lla ta, lla ta, lla ta, ad tebda ɛawed nettat i k-temneɣ, ad tebda ɛawed nettat lmital, ad tegg lmacakil, axdem aqc taddart n ḍeyyaɛit. Aryaz ɛawed mara tamɣart-nnes yeqqar-as lla wi tegg bu ta, nettat tegg-it. Cek qa teggid min xak. Tumar s lmeɛruf, tenhid x rmunkar, teggid jjehd-nnec. Nettat mara dayes refhamet, d nettat i ɣa iḥaseb Sidi Ṛebbi lɛalamin x manayenni. Fa ya aytma inu ɛizzen, a kenniw yeḥfeḍ Ṛebbi lɛalamin, rebɛaḍ n ttɛliqat da, min dawem ɣa iniɣ. Wenni d-iggin ca n ttɛliq, qa netta mes'ul x ttɛliq-nni. Ha waḥid. D wis tnayen, aẓem Facebook, adef, g live, uca ini min d ay-teqqaḍ i nec ad iniɣ. Ncallah ad tiri tfehmad, ad tiri yewweḍ-ac-d wawar-inu. Wenni d rebɛaḍ teggent ttɛliqat, ini ta niɣ g ta niɣ aḥeqqa ta niɣ ta. Cek, cek, cek. Anta, anta, anta. Cek, aẓem live, uca siwer. Nec, aẓmeɣ live-inu qa ssawareɣ min xseɣ nec. Wa ǧi bu cek i di ɣa yinin ini. Ncallah ad tiri tfehmed, Tisinaf-a ixeṣṣa ad pikant mliḥ. I cek mayemmi wa tɛezzmeḍ live? Tɛezzmeḍ live, uca tessiwreḍ mamec texsed cek. Ha? Aywa, aywa. Gammu, ssneɣ lla teqqes-ac tsineft-nni. Ṣbeɛ waha. Bnadem mesmuḥ ad iseǧǧem x yemma-s, ɛenti-s, xači-s, wečma-s. Zid qa tiri tuɣ ca n ḥajet. Yeǧǧi-s, tayyawt-nnes, ḥenna-s. Cḥal ad ḥesbeɣ? Tina mesmuḥ marra, waxxa tseǧǧmed xasent s ufus, darɛed-asent i ujeǧǧif, teqqimed akisent, tina marra zi lmaḥarim-nnec. La yajuz akisent tmerced. Amma yessi-s n ɛzizi-c, yessi-s n ɛenti-c, timɣarin n aytma-c, lmuhim kulci min iǧǧan ɣa barra, wa akisent txelliṭed, wa akisent tɣimid biɣa-c weḥd-c waha, ak temɣart-a, wa xas tseǧǧimed s ufus. Rxulci-nni i da iḍeffan aṭas deg wami, d yinni da yessnen, qa ssnen marra lḥayat-inu, ssnen min ggiɣ, d min teggiɣ, d kulci. Inni wa yessinen ca, qebreɣ ad ggeɣ ttaɛliq, ruḥ tfarrej, adef ɣa YouTube, adef ɣa WhatsApp. Lḥemdulillah, nec kulci teggeɣ-t-id deg winat. Di Facebook, d WhatsApp, d winat. Ruḥ tfarrej, uca tɛeqbeḍ ɣari, ad. Aywa, lmuhim, kenniw yeḥfeḍ Sidi Ṛebbi lɛalamin marra, tcekkaɣ kenniw marra, ad awem yegg Ṛebbi lɛalamin lbaraka. Ixeṣṣa bnadem ad yegg ljehd-nnes, ad yessawar lmital ak wiǧǧan-nnes, ad ten-yenṣeḥ x manaya n ṣilat ṛṛaḥim. Kadalik ɛawed, ijj n ḥajet ad t-id-iniɣ, a xas d-ssiwreɣ ɛad, a xas d-fessreɣ ɛad aṭas. Alexino Star City، شك ما تساور تمازيغت، انت واش كتكلم العربية ولا كتكلم الريفية؟ ولا غير دخلتي عندي الفيسبوك، شفتي لايف ودخلتي على عندي؟ أنا عاد ما فهمتلكش. يلا، جاوبني، جاوبني. ولا غادي نطلعك، غادي تتكلم. Geef antwoord. جمال بدر، أسمي تعزز قاع. Geef antwoord. أحبك في الله. عبد الله حوري، أحبك الله الذي أحببتنا فيه. أخويا رشيد كاسيمي، tennid كل ما يحرم عليك الزواج بها. Tamɣart umac ḥaram ad t-tawyed. Tamɣart umac ḥaram ad t-tawyed. Walakin wa tzemmar ad as-tekced fus. Ijj n ḥajet muhimma aṭas ɛawed tanita. Tanita muhimma aṭas. Din rebɛaḍ n yewdan, xmi ɣa ixeyyeq ḥedd, ixeyyeq x uma-s. Niɣ ixeyyeq x wečma-s. Ya arwaḥ ad tfarjed. Ixeṣṣa kulci widin di taddart ad t-yetbeɛ. Marra widin di taddart ad ixeyyeq x ɛenti-s. Marra widin di taddart ixeṣṣa ad ixeyyeq x ɛzizi-s. Muckila tanita. S tesratin, s umeẓyan, s umeqqran. Wenni wa iḍfan wa, ṣafi, lɛadawa ɛawed tameqqrant. Ih, ya jamaɛa. Iwa cek txeyqed ak umac. Mayemmi ɣa tegged lmacakil di taddart marra kulci ad ixeyyeq? Wellah ila muckila tanita. Cek txeyqed ak mmi-c. Mayemmi ɣa tḥedded ayyawen, ad tḥedded tayyawin, ad tḥedded familya, tasrit. Ṣafi tsemma ma kayenc. Wanita wa iẓarr wa. A wem-d-iniɣ rebɛaḍ lamtila. Dinni rebɛaḍ. Yiwi ca n temɣart. Yiwi ca n tḥenjart teɛjeb-as, yessen-it, muhim, mercen. Baba-s yugi. Lla wa t-tawi d bu yeǧǧi-s n fran. Qa nec fran i t-yessnen. Lɛaila-nni, muhim, uca iwqeɛ ṣṣdeɛ, x walu, x walu. Wa din walu, wa din bu ca n ḥajet carɛiyya. Wa din bu ca n ḥajet lmital, a xas iqaṭeɛ amenni wa fran wa d-iɛjib ca. Mmi-c teɛjeb-as tḥenjart-nni, a ṣaḥbi, cyu. Men beɛd yemrec mmi-s. Ini-as ssneɣ-ten. Mecḥal ssneɣ zi deg lqaḍiyat? Aṭṭas. Deg Uliman, di Beljik, di Hulanda, hardeɣ kisen rebɛa tqaɛ, qqimeɣ kisen di tudrin, hardeɣ kisen. Yiwi-d 20 sna, 25 sna, 30 sna d lɛadawa. Muckila. Ṣafi, imrej-d wenni netta Saɛd u lḥayat, ṣafi, ggiɣ xmi wa yewqeɛ walu. Mmic yexsen illa lmital. Ca n temɣart, neccin neqqar-as tamɣart n zzenqet, tfaq ccɣel. Niɣ d tamecḍaḥt tuɣa tceṭṭeḥ. U ca bnadem yenna-s i mmi-s lla, tenni wi tettawi ca. Ta ɣak ddalil di lislam. Memnuɛ bnadem ad yawi faq ccɣel. Yessen-it, ssnen-t marra iwdan di tcant, iruḥ yiwi-t. Tanita memnuɛ di lislam. Tenni ixeṣṣ ad traḥ ɣa ca n wemcan, ɣa ca n temɣart nneɣni, wa t-yessin ḥedd, ad tub ɣa Sidi Ṛebbi lɛalamin, ad temrec, ad t-yawi ḥedd wa yessin xas walu. Walakin mara cek ad tmenɛed mmi-c x walu, niɣ yeǧǧi-c x walu, yeqqar-as lla mara wa tiwid mmi-s ɛenti-m, niɣ mmi-s xači-m, wa t-meddced. La. Ḥcuma, ɛib. Mmi-c yemrec dɛa kis n setti-s, ṣafi, d wenni netta. Waxxa tuɣa tennid lla, wqeɛ lmacakil d ṣṣdeɛ, men beɛd rxu ṣafi, yewqeɛ min iwqɛen, ṣafi, dɛa setti-s, d wenni netta. Wi menneɛ bu taɣennant. Dɛa kis n setti-s, ad yawi Ṛebbi setti-s, ṣafi, d wenni netta. Tafed bnadem yemrec ɣas, wallah, ssneɣ iwdan ɣasen ayyawen. Netta qeɛ ɛad ammu ak lwalidin-nnes d win. Iqqar-as wa ɣari titit, ar ɣa mmteɣ. Triɣ-ac xmi ɣa temmeted ad tnejmed ni. Triɣ-ac rḥeqq ɣak yeǧǧa-ni. Xmi ɣa temmeted xdenni ɣa tendemmed. Ad tzeɛfed deg ifassen-nnec. Ay ḥḥa uzzreɣ x mmi. X walu. Min ɣa tinid i Sidi Ṛebbi lɛalamin? Min ɣa tinid yawm lqiyama? Netta taḥenjart teɛjeb-as, mercen, cek teqqar-as lla. Lla qa nec familya-nni nec wa ten-xseɣ ca. Iwdan-nni nec wa ten-ɛjiben ca. Wa c-ɛjiben ca i cek. Netta teɛjeb-as win tḥenjart-nni. Hada muckila. Kadalik niɣ, lmital, bnadem yiwi agra i wmas. Yiwi agra i wmas. Ssida umi iruḥ wagra-nnes, d tamuɛt, niɣ d taddart, niɣ d lwarata, niɣ d kda. Wanita maḍlum. Wenneɣni ḍalim. Min ɣa negg neccin? Ad nraḥ ak lmeḍlum, wa nṭiḥ bu ak ḍḍalim. Lmeḍlum ɣas rḥeqq, wa iṭiḥ bu ɣa ḍḍalim, ɣas rḥeqq, a xas yedɛa, ɣas rḥeqq, a t-yedɛa di lmeḥkama, ɣas rḥeqq, wa kis yessiwir. Kulci manaya, netta maḍlum. Neccin ad nraḥ ak lmeḍlum. Nzemma wanita a t-nqaṭeɛ. Waxxa d ɛzizi, waxxa d wečma, waxxa d uma, ma yemmi lianna ḍalim. A s-iniɣ i uma, niɣ i wečma, niɣ i ɛzizi, niɣ i ɛenti, niɣ i xari, a s-iniɣ arr-as agra. Qa min teggid qa wa teǧǧi bu ya menni. Samḥ-ayi, nec mara wa ɣac d-usiɣ niɣ wa xak seǧǧbeɣ ca, qa cek ḍalim. Mara manaya ntegg-it di lɛailat-nneɣ marra, ad tẓared iwdan ad uyuren nican. Walakin neccin, ad tafed bnadem ḍalim, tarwa-nnes, ddunya hanya, wa s-qqaren walu. Ad tafed d iceffan ura nihni, ad tafed ura nihni, wa darrin lexbar. Ad kkan wayyawen-nnes, wayyawen n wayyawen, ssnen billa jeddi-tsen yiwi agra ḥedd, yiwi tamuɛt, niɣ yiwi taddart, niɣ yiwi lwarata, wa yessiwir ḥedd. Danita t-ixeṣṣan, ɣa nraḥ ak lmeḍlum. Wa nṭiḥ bu ak ḍḍalim. Niɣ a negg ixef-nneɣ wa yewqiɛ walu. Ad raḥeɣ diha, ad raḥeɣ diha. La. Ixeṣṣ amesrem ad iraḥ ak rḥeqq. Wa iṭiḥ bu ak rbaṭel. Wenni yexḍan, ad as-nini qa texḍid. Wenni yucan, ad as-nini qa tucad. Wenni yessin rḥeqq, ad as-nini qa tessid rḥeqq. Yeqqar Rrasul صلى الله عليه وسلم: انصر أخاك ظالما أو مظلوما. Nnan-as maḍlum, a t-nenṣa, yeḍha, ḍalim, mamec ɣa nenṣa? Inna-as: أن تمنعه على ظلمه. Rrasul عليه الصلاة والسلام inna-aneɣ, ad tenṣaḍ uma-c, ḍalim niɣ maḍlum. Nnan-as maḍlum a t-nenṣa, i ḍalim? Inna-as ad t-tmenɛem, wa iḍeǧǧem ḥedd. Wanita tirxu qarxu, cḥal iwdan ɣasen deg lmacakil deg wina di lɛailat, d familiyat. Ḥedd yiwi agra, ḥedd yaḍer yugi ad yarr. Arr-as agra i uma-m, arr-as agra i wečma-c, arr-as agra i uḍeggar, arrem agra n midden, cina nessawar. Amin, بارك الله فيكم. Ini kri teggen dduɛa marra. Fa muckila, tafed bnadem lmital nxezzeɛ dayes ḍalim, inna-c aqa mara nniɣ-as qa a tiri lɛadawa. Ij a tiri lɛadawa? Maɣa Rrasul عليه الصلاة والسلام, mi t-ɛadan di Mekka, armi igga ddeɛwa, armi yumer s lmeɛruf, yenha x lmunkar. Ih. Ɛziz-is Abu Lahab ikka-d akis. Abu Jahl d Qurayc kkan-d akis, ma kanc lɛadawa jebban. فلهذا بارك الله فيكم, a kenniw yeḥfeḍ Ṛebbi lɛalamin, ixeṣṣ-aneɣ wa a nexzar di lmunkar a nejj, la, ixeṣṣ-aneɣ a nɣeyyer, walakin s lḥikma d ṛṛeḥmet, a nessiwer, a nharred, ar ɣa neɛder, a nẓar min nzemmer a neɛder. Lmuhim, ya aytma inu ɛizzen, a kenniw yeḥfeḍ Ṛebbi lɛalamin marra, ad awem-igg Ṛebbi lɛalamin lbaraka. Xezzaɣ rebɛa deg yidda kamira, nẓa ma ca n ijazzu ad iqeɛɛedni. Aḥmed Dudhan Cadu. Qca xuya Aḥmed, turiɣ deg yidda kamira. Nẓa ma tqeɛɛded. Tqeɛɛed, qca xuya Aḥmed, bac nẓa. قلت له الحق. سيقاطع. Ejj ac iqaṭeɛ Afrans Naḍur. Deggan yiwdan ixeṣṣ labud a sen-negg ddeɛwa. Labud akis nessiwer. Asran wa asran, cmin da iruḥen. Lmuhim, ci ixeṣṣ ad ggeɣ ddeɛwa. Ad iniɣ i bnadem ar tamwat, ar amawas. Cmara ya ggiɣ-t, ɛawed ggiɣ-t, nniɣ-t, ɛawed nniɣ-t. Wa ttsedḥiɣ zi ḥedd, wa tteggdeɣ ḥedd. Lḥeqq a t-nini. S lḥikma ṭabɛan, d ṛṛeḥmet. Nɛam a sidi. Lianna aṭas n yiwdan, xuc mital mara bnadem yessen ca n yijjen, itmenɣa ak temɣart-nnes, itekkar-it, ja tesratin, ja tarwa-nnes. Qa ixeṣṣa marra wi ɣazen di taddart ad ssiwren ak wanita. Bac ad itebbet ixef-nnes, ad yaf marra ssawren dakis. U ad nɛellem tarwa-nneɣ manaya, ad nɛellem yessi-tneɣ, ac-tini yeǧǧi-c a baba lla, qa ǧbu ya menni textid. Lla a baba ha mamec. Ǧbu lmital a niri neqseḥ. Ǧu kin ɣa yessiwren, wa ǧu dan ɣa yenṣḥen, wa ǧu dan ɣa yinin. Nec ɣawem d-issawaren, ssawaren akid-i tarwa-inu. Sawa xdiɣ, niɣ wa xdiɣ, ɣasen lḥeqq, niɣ wa ɣasen bu lḥeqq. Niɣ lmital teggen tseqsan, mayemmi ta, maɣa ta, mayemmi s-teggid ammu, mayemmi wa s-teggid ta, mayemmi tesɣid ta, niɣ mayemmi teggid ta. Tfehmem? Kadalik ɛawed tamɣart, ad tessawar ak waryaz. Ad s-tini ha mamec. Lmuhim, ixeṣṣ-aneɣ ad nessawar s lḥikma d ṛṛeḥmet. Iwa, lmuhim, aytma inu ɛizzen, jjiɣ kenniw di rxar, ad awem-igg Ṛebbi lɛalamin lbaraka. Lmisk min da mɣini, ṭumubil tettfuḥ, rrud yettfuḥ, ɛecma yettfuḥ, ma tessnem. بسم الله ما شاء الله، اللهم بارك. A kenniw yeḥfeḍ Ṛebbi lɛalamin marra. Ya Ṛebbi marra inni da yetɛawanen, d inni kid ibedden. Ya Ṛebbi iḥfeḍ-iten, ya Ṛebbi isnejjeḥ-iten, ya Ṛebbi yarḍa xasen. Luxt Ḥafiḍa, luxt Faṭima, luxt Meryem, ya Ṛebbi iḥfeḍ-itent, ya Ṛebbi iṣṣar-itent, ya Ṛebbi idrisent lbaraka, ya Ṛebbi isnejjeḥ-itent, ya Ṛebbi yarḍa xasent di ddunya d laxira. Ya Ṛebbi iṣṣar-itent di ddunya d laxira. Ya Ṛebbi iṣfaḥ-itent, ya Ṛebbi iṣfaḥ-itent, ya Ṛebbi iṣfaḥ-itent. Marra wi kid ibedden, d wi da yetɛawanen, d wi kid ibedden, ya Ṛebbi iḥfeḍ-iten, ya Ṛebbi idrisen lbaraka. Ya Ṛebbi isnejjeḥ-iten. Marra wi neccan vidyut-inu, wi teggen ddurus-inu, isekkaten yiwdan, ya Ṛebbi iḥfeḍ-iten, ya Ṛebbi idrisen lbaraka. Lax Xalid zi Hulanda, itɛemmar vidyut-inu, itegg-iten di YouTube, ya Ṛebbi iḥfeḍ-it, ya Ṛebbi idrisen lbaraka. Ya Ṛebbi isnejjeḥ-it, ya Ṛebbi ismerc-it, ya Ṛebbi idrisen lbaraka. Ya Ṛebbi marra wi da iweṣṣan s dduɛa, ya Ṛebbi iḥfeḍ-iten, ya Ṛebbi isnejjeḥ-iten, ya Ṛebbi idrisen lbaraka. Ay aytma inu ɛizzen marra, marra, nṭaṭi ura kenniw ifassen-nni ammu, nṭaṭi urawen. Ma tfehmem min daysen deg urawen-nni, d yinaden-nni, bac Facebook ad iqeɛɛed, mara tuɣa dayes 100,000, ad tedḥa d 200,000. Mara tuɣa dayes 200 n yiwdan, wa ǧbut. Lḥemdulillah, deggan YouTube, ata Facebook, wa xas rebḥeɣ walu, ta ɣa Ṛebbi lɛalamin, azay qbel bi ɣa lḥasanat-inu wa. Nṭaṭi urawen, wi tceṭṭam ca a ṣaḥbi. Urawen-nni wa xas txeddis d walu cek, nḍar-iten. Mayemmi? Mayemmi i wumi qqareɣ amur? Li'anna dinni rebɛaḍ, lmital mara ssawaren cwayt waha amux lmawqiɛ, acqa wa dari lexbar belleɛ, wa dari belleɛ, acqa teggeɣ ddeɛwa deg Wuran, di reqhawi, ma yesma kkiɣ teggeɣ ddeɛwa. Walakin ttɛezzuɣ bac lmital Facebook ad yeɛni, ccekkamt ɣar iwdan di WhatsApp, marra wenni wa k-id-iǧǧen di WhatsApp, ad ḍeḥceḍ a Islam City, yak. اللهم اجعلنا وطنا. آمين أخويا. Aqi mliḥ, lḥemdulillah, lḥemdulillah. Lḥemdulillah, aqi g ij nniɛma, temɣar, bnadem iyyaḍ, icca, yeswa. اللهم لك الحمد، اللهم لك الحمد، اللهم لك الحمد. Teggeɣ ddeɛwa, ɣir ij n nnacaṭ bi kennu yuɣin taɣza. Zeggaɣ ǧǧin 200 n yewdan, ǧǧin tuɣa 300, اللهم بارك. Ɛad bi ɣar lmuminin, bi ɣar ṣṣaliḥin. Iwdan-nni imaẓagen, wa zemma ad qqimen aṭas di live, dɣiya ggwan, porque mara tessawar di warni ṣebḥanen, urawen-nsen wa zemma ad qebren. Iteɛjib-asen min wa iḥrin. Dɛa kidi ad yefk Ṛebbi. Marra ya Ṛebbi, marra wenni ɣa d-yucan lmuckil, ya Ṛebbi, fekk-it zi lmacakil. Ya Ṛebbi, fekk-it zi lmacakil. Ya Ṛebbi, marra wenni ɣa d-yucan lmuckil, ya Ṛebbi, fekk-it zi lmuckil. Muhim, aytma inu ɛizzen, tcekkaɣ-ken waṭas. Ad aken-yeḥfeḍ Ṛebbi lɛalamin, ad awem-yegg Ṛebbi lɛalamin lbaraka. Lmuhim, xuya Saɛid, men beɛd uca ad acini. Muhim, ad aken-yeḥfeḍ Ṛebbi lɛalamin marra, ad awem-yegg Ṛebbi lɛalamin lbaraka, ameẓyan, ameqqran, aryaz, tamɣart. Kettar zi laɛmal ṣṣaliḥa, kettar zi ttesbiḥat, serham ixef-nwem akmin iṣebḥen. Bnadem wa yesrehhi bu ixef-nnes akmin wa iḥrin. Ra iryazen, ra timɣarin, serham ixef-nwem akmin iṣebḥen. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بس كده يا مؤمن.